China's Belt and Road Initiative, or BRI, is expected to be a key factor in converting Laos from a landlocked to a land-linked country and driving a skyrocketing economy. Dr. Sthabandith Insisiengmay, acting president of the National Institute for Economic Research, highlighted that the Chinese government's BRI and the Lao government's vision to transform the country from being landlocked to a land link is a very positive move for Laos' economy and integration, as well as for China. หนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางนี่ก็สำหรับข้าพเจ้าเนาะถือว่าสำคัญหลาย Offered an exclusive interview to the local media, including Lao National Television English News Team and Vientiane Times, the national English newspaper, recently, acting president of the National Institute for Economic Research in Laos, Dr. Sthabandith Insisiengmay, said Laos is one of the nations actively participating in this project and is very keen to seize this opportunity to develop BRI infrastructure with the aim of linking the country to others in the region and facilitating economic growth. ขอบกันร่วมมือลาวจีนนี่เนาะซึ่งก็ติดพันกับ BRI นี่นะตัวนี้ก็เฮาก็ได้เว้าเรื่องจุดใจกลางว่าเรื่องแนวทางเนาะหนึ่งแล้วในหันกับมันแล้วทางรถไฟทางด่วนนี่แหละเนาะซึ่งแล้วตัวนี้ก็แน่นอนมันก็ถามว่ามีความสำคัญหรือว่าไปสนับสนุนยุทธศาสตร์กันหันประเทศจากประเทศที่มีทางออกสู่ทะเลไปสู่ประเทศเชื่อมจอดเนาะแนวใดก็ถือว่ามันจะสอดคล้องหรือว่าฮับโดยตรงนั่นแหละกับยุทธศาสตร์ของบ้านเฮาเนาะบ่ว่าสิเป็นยุทธศาสตร์ใดที่ติดพันกับการสร้างโครงข่ายสร้างโครงรางหรือว่าสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในการเชื่อมจอดระหว่างประเทศโดยผ่านแผ่นดินลาวเนาะถือว่ามีความสำคัญหมดเนาะ He said he believes that connecting the two strategic plans of the Chinese government's BRI and the Lao government's vision to transform the country from being landlocked to a land link is a very positive move for Laos' economy and integration, as well as for China. แต่ว่าอันนี้มันเป็นเส้นทางด่วนเส้นทางรถไฟซึ่งเขาฮ้องว่ามันเป็นโหมดใหม่ของการคมนาคมขนส่งที่เฮาจะสิฮ้องว่าประเทศเฮาหาก็มีเนาะคันประเทศใดมีหลายแล้วหั่นน่ะมันก็สิบ่สำคัญอีสังแต่คันประเทศใดที่หาก็เริ่มมีมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเนาะTwo mega projects are currently under construction in Laos to help forge these links, namely the Laos-China Railway and the Vientiane-Boten Expressway. These are part of the BRI and will pass through Laos to link with other countries in ASEAN as well as regions in the globe. 共同出席第二届“一带一路”国际高峰论坛。The initiative is a concept of Chinese President Xi Jinping, who has a far-reaching vision to open up China to the world through the Belt and Road Initiative, a strategic trade route linking the country to ASEAN, Africa, Europe, and Latin America. เฮ็ดให้เกิดการพัฒนาตัวเมืองนะหมายความว่าเจ้าต้องได้มีเอกลักษณ์เนาะแหล่งท่องเที่ยวเจ้าต้องเด่นต้องแตกต่างใครเฮาคิดพ่อคือเฮาต้องจักไปได้เลยสินะต้อง As an economist and a researcher, Dr. Sthabandith strongly believes the BRI will create favorable conditions for the Lao government to succeed in transforming the country from being landlocked to a land-linked hub. หรืออย่างน้อยคันว่าบ่มีแหล่งท่องเที่ยวที่พ้นเด่นจะก็ต้องมีสินค้าที่พ้นเด่นที่คนอยากไปซื้อหรือสินค้าที่สามารถซัพพลายเข้ามาตามเครือข่ายเส้นทางเพื่อมาอาจจะมาขายอยู่ทางนี้มาขายอยู่เมืองใหญ่หั่นที่ว่าทางรถไฟผ่านหั่นเนาะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกกันของห้องว่าเงื่อนไขว่าต่อไปเนาะ He said this has the potential to boost economic growth through increased domestic production, services, and foreign trade, as well as attract more foreign direct investments and enhance diplomatic relations. ทางตั้งและเปลี่ยนเส้นทางนอนของ One of the projects is the over 414-kilometer railway with a construction cost of $5.986 billion. It runs from the Boten border crossing in northern Laos on the border of China's Yunnan province to Vientiane and will link with railways of other ASEAN countries. Trains will run at speed of up to 160 kilometers per hour. Construction of the railway began in December 2016 and is scheduled for completion and opening in December 2021. คือเฮาโชคดีตัวเส้นทางลาวจีนนี่มันไปผ่านเขตท่องเที่ยวหลักเนาะเส้นวังเวียงหลวงพระบางพวกนี้เขาฮ้องว่ามันมีจุดเด่นมาแต่ใดแล้ว The 460-kilometer Vientiane-Boten Expressway, with an estimated construction cost of about $1.3 billion, is divided into 4 sections.
Vientiane Vang Vieng, Vang Vieng Luang Prabang Udom Sai, and Udom Sai Boten. The expressway will link to railway stations. Work on the first section from Vientiane to Vang Vieng over a distance of 109.12 kilometers is completed recently, with a vehicle speed limit of 100 kilometers per hour. Construction of the whole expressway is expected to take 3 years. การขนส่งภายในเนี่ยนะอย่าค่อนข้างแพงนี่กับข้าพเจ้าเชื่อว่าต้นทุนแท้ๆอาจจะถูกกว่าหันหลายเนาะแต่ย้อนว่าเฮามันคล้ายๆคือมีลักษณะผูกขาดแดนะเนาะ When Laos has improved logistics and lowered transport costs, this will be attractive to investors because they need not have so many concerns about transport-related problems. At the same time, products made in Laos will have more competitive prices in overseas markets, and businesses and travelers will have more options when it comes to shipping goods and making travel plans after the railway becomes operational. The Belt Road Initiative is expected to improve the transit of goods through Laos as the expressway will be the closest route between China and ASEAN. But what Laos needs to do is to improve transit services and improve local import-export and other services, Dr. Sthabandith suggested. Despite the huge opportunities presented by the Laos-China Railway and Vientiane-Boten Expressway, he said Laos needs to address the challenges they pose in order to reap the full benefits they offer. ทำอิฐเลยก็ต้องได้มีเครือข่ายเส้นทางเชื่อมจอดหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งก็ได้ Firstly, it will be necessary to build roads that link the railway with production sites so that goods can easily be อันที่สองมา transported. บรรดาเครือข่ายหรือว่าการก็ฮ้องว่าสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านการขนส่งที่ข้าพเจ้าเว้าหั่นน่ะต้องถูกเนาะเฮ็ดจังได๋ก็ได้มันต้องถูก Secondly, logistics and cross-border services must be integrated to facilitate the transport of goods by rail. ปัจจุบันบ้านเฮานี่ข้าพเจ้าเชื่อว่าเฮาอยากเฮ็ดเขาฮ้องว่า overprice นะ If China and ASEAN countries conduct trade using the railway passing through Laos, there will be more benefits for Laos. การพัฒนาตัวเมืองหรือสร้างให้เป็นนครหั่นนะคืออยู่ต่างประเทศก็แม่นคือกรุงเทพบ่คืออย่างต่างๆที่เขาเจ้าจะมีคนที่มีเงินหั่นน่ะอยู่หลายเนาะสร้างเป็นจึงเป็นสิ่งสำคัญเนาะฉะนั้นแนวทางที่ว่าเฮาพัฒนาหั่นเป็นนครเฮ็ดให้เป็นเมืองทันสมัยเป็น smart city ต่างๆตามแผนรัฐบาลเฮานั่นแหละคิดว่าสำคัญหลายเนาะ Thirdly, the development of smart cities is critical to attract more trade and investment and build larger populations as a way of increasing purchasing power. เอกลักษณ์เนาะของบรรดาเมืองต่างๆที่ว่ามาเมื่อกี้หั่นมีทางรถไฟซื่อๆจริงมันก็คือว่าแหละคนมันสิไปเมืองนั้นเมืองนี้หั่นน่ะมันต้องมีเอกลักษณ์เมืองต้องมีจุดเด่น Fourth, it will be important to create interesting cities and improve facilities to draw more foreign visitors to Laos. บ่ซั่นก็จะก็ผ่านคือเก่าถึงว่าสิมีสถานีอยู่เมืองใหญ่ถ้ามันบ่มีหยังอยู่หั่นเขาก็ไปจอดเขาก็ผ่านไปเนาะ If cities have nothing to offer, then people will just pass through them. ชาวจีนนี่มันก็ Acting President of the National Institute for Economic Research, Dr. Sthabandith Insisiengmay, is confident that when these BRI projects are complete, they will offer Laos great opportunities by acting as a springboard to stimulate tourism, production, investment, transit services, and access to a larger global market.